Mo bọ̀ gbáràn, ṣé o mọ̀ ni? Hey, ìṣàkọọ́lẹ̀ ayé o! I didn't get that on camera. Ó dùn mí gan, ó dùn mí. Ah! Omo guys, welcome back again to my channel. For this very video, na list of Nigerian celebrities, musicians, majorly wey dey play ball, wey dey play well well. First person wey we get na Mayorkun. Mayorkun style of play, omo, him baffle me o. This guy, I been see him picture, talk say make him go play football, say he wan play Arsenal, Man U. And him go play Man U well well, 'cause Man U sef no even get players. This guy dey play. Him ball control na top notch. The way wey him carry dey control ball, even him shot target make sense. You see am, this guy fit be better striker or better flank player, either 11 or number 7. This guy dey play ball, he dey play well well. Mayorkun of DNW, Davido boy, Davido pikin. Sometimes sef, I come dey even wonder why this guy dey sing song. Him for just kukuma go dey play football. The next person wey we get na Cubana Chief Priest. Omo, Cubana Chief Priest own funny me o. Omo, as I dey see Cubana Chief Priest on Instagram, I think say this guy with him big body, with him big belle, say he no fit sabi play ball, but this guy dey play ball well well o. Him ball control na second to none, even pass that of Davido. Cubana get better ball control and na lefty wey him be. Cubana no dey like play number 5 or number 6. Him dey like play as striker for game. You know, na people wey dey score goal. So Cubana for me, basically, na one of those Nigerian celebrities wey dey play ball and they dey play well well. I no know how una think am, but anyhow una wan think am, na una business. All I know be say him dey play well well. The next person na Davido, OBO Baddest. My brother, even me sef no believe say OBO Baddest fit dey play ball well well like this o. But this guy surprise me when they be play full pitch. OBO Baddest even score goal. But guys, personally, as person wey don really play football, as person wey don coach many persons for football, OBO Baddest, and with the way wey him carry dey smoke igbo, he no go last well if he dey play ball. Omo, na him water come pass garri o. I come even notice from some videos wey OBO dey play ball say some members of DMW crew no dey gree mark am because na their oga patapata. You no know na, if he mark Davido finish, he no go gree publicize your song, he no go gree market your song. So OBO Baddest, oga patapata of DMW, this guy dey play ball, he dey play well well. OBO sef na better striker, he dey use lefty dey play football. I no know how una carry see am, but I wan make una leave comment. OBO Baddest, he dey play ball or he no sabi play ball? The next person wey we get for this very list na Patoranking. Pato dey ball well well, but for this very video, e come be like say these guys wey dey here, they no too get money. I no know, e be like say they no too get money or they no too dey popular, say they rely on Pato or they be members of Patoranking record label. See as Pato score goal, all of them come follow am, come even follow am dey dance. Come mean say, like say na eye service wey some of these guys dey run give Patoranking. But irrespective of the case, Patoranking dey play ball, he dey play well well. Some of the touches wey he get for this football match, e make sense. Na touch wey be say person like Raheem Sterling of Manchester City, or person like Firmino of Liverpool, or even Minamino, na these guys wey dey get this kind touches wey Patoranking get. So personally, if e be say Pato fit divert enter football, e go make sense. Another person wey dey play well well na Zlatan Ibile. Ah, Zlatan, Zanku, Zanku, na Bella Shmurda do that thing o. Him tear Bella waist for this very match. I dey watch am, come dey even pity for Bella Shmurda. Zlatan Ibile na better striker. Him energy wey him get, wey him carry dey play ball, omo, if you be defender, you come mark am, omo, na you sabi o. This guy dey play, him dey play well well. Him energy is second to none. Omo, the vibe wey him dey carry enter for pitch is second to none. Zlatan Ibile na that kind player wey be say even if him team no dey play well, the vibe wey him go bring, the positivity wey him go bring go ginger you, go motivate you. You go come gbe body, come carry galala enter the pitch, come begin dey play ball, come dey play am well well. So Zlatan Ibile, one of the Nigerian celebrities wey I know wey dey play ball and e dey play well well. Omo, the next person wey dey play like Ronaldo na Tekno. Tekno, although say he don run go USA, go high for there, come dey release song once every 2 years. Tekno dey play football, he dey play well well. Him touches dey very very nice. Him ball control dey very exceptional. But I no know why Tekno no dey play ball. E be like say na pana wey him sing since 2016, him still dey him head. This guy no know say some of him talent dey for for football. He suppose go sign with Arsenal, or even sign with Real Madrid, or even sign with Liverpool, or even go Chelsea, go dey play ball. If he go there dey play ball, he go do well well. Omo, I no know how una carry see am, but make una leave comment. Tekno Miles, he sabi play ball? Leave a comment in the comment section. The next Nigerian celebrity wey dey play ball well well na the king of the Marlian record, Naira Marley. Naira Marley dey play ball, but in this very video, Zlatan Ibile wan even wunjure am, wan even give am injury. I no know wetin he do. I no know whether he collect Zlatan Ibile babe, but that's by the way. Naira Marley dey play ball, he dey play well well. Even several members of the Marlian record, people like Zinoleesky, people like Mohbad, these guys dey play ball, they dey play well well. But Lita, that guy wey short well well, that guy no fit play ball. That guy no fit play ball. They go disgrace am inside pitch. But wetin do I know? What do I even know? No be say I dey try body shame that guy, but from all I'm saying, Naira Marley dey play ball and he dey play am well well. So leave a comment at the comment section below.